Isura yitiriwe ugusaduka ikaba ari isura ya 84 muri Qur'ani ntagatifu. Ifite imirongo aya 25 yamanukiye impaka. Bismillahirrahmanirrahim. Kw'izina ry'Imana nyiri muhe nyiri bambi. Idha as-samaa'u shaqqat. Ndahiye igihe ijuru rizasatagurika. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Rikumvira nyagasani waryo muri uko gusaduka kandi birakwiye ko ryumvira. Wa idhal ardu muddat. N'igihe isi izasizwa ikaringanizwa. Wa alqat ma fiha wa takhallat. Ikanaga imusozi ibiyirimo ikabyitaza. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Ikumvira nyagasani wayo muri ibyo kandi birakwiye ko yumvira. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Yewe muntu ugira umurava wo gukora ibyiza n'ibibi kugeza igihe uzahura n'Imana umurezi wawe, nyamara ibyo bikorwa uzabisanga. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi. Naho uzahabwa igitabo cye mu kuboko kw'iburyo umwemera. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Uwo azabarurirwa ibarura ryoroshye. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Azerekera ku bantu be yishimye. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi. Naho uzahabwa igitabo cye inyuma y'umugongo we umuhakanyi. Fasawfa yad'u thubura. Uwazasaba kwipfira. Wa yasla sa'ira. Kandi yinjire mu muriro. Innahu kana fi ahlihi masrura. Kuko mukuri we yari mu bantu be yishimye. Innahu dhanna an lan yahur. Kuko we yibwiraga ko atazasubira ku Mana. Bala inna rabbahu kana bihi basira. Nibyo azasubirayo, kandi nyagasani umurezi we yaramuroraga. Fala uqsimu bishafaq. Ndahiye umutuku w'izuba igihe rirenga. Wallayli wama wasaq. Nijoro n'ibyo ribumbye. Walqamari idha ittasaq. N'ukwezi igihe kuzuye. Latarkabunna tabaqan an tabaq. Yemwe bana, muzahura n'ibihe bisimburana. Fama lahum la yu'minun. None niki gituma abahakanyi batemera? Wa idha quri'a alayhimul qur'anu la yasjudun. N'igihe basomera Qur'ani ntagatifu ntibibombarike ngo bubamire Imana. Balil ladhina kafaru yukadhibun. Ariko abahakanyi barahakana gusa. Wallahu a'lamu bima yu'un. Kandi Imana izi neza ibyo bagambiriye n'ibyo bakora. Fabashirhum bi'adhabin alim. Ngaho bahe inkuru y'ibihano bibabaza bibategereje. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihati lahum ajrun ghayru mamnun. Uretse abemeye bagakora n'ibikorwa byiza bazagororerwa bizira iherezo.